Tiang Putu. Sisia kelas 11 ané ngelah sakancan prestasi. Kaduegan lan bakat ané suba dadi bekel tiang sejak lekad. Ané ngranayang tiang dueg tur ngidang maketang sakancan prestasi. Sing mungkin ada kar ngalahang tiang. Tut, Tut, keren ini. Adi bisa Putu cara kéné, Ken? Wih, aja no. Eh, asané nak sing tepuk I Putu melajah. Aja liu saja ngelah prestasi, yo. Oh sih, iri bani, dot masih cara Putu. Nyén ké iri. Eh, daripada ngomong anak, lunga raga ngaé tugas jani. Tugas kelompok itu? Tahu, wé. Putu mau ngaé tugas. Kondén, aku ké tugas. Raja kompas liu lomba, liu lah prestasi, sing ngaé tugas ini raga gedé. Sing dadi kéto, Tu. Gedé ombaké, gedé masih anginé. Semakin gedé pencapaian Putuné, semakin gedé masih rintangan Putu kal lewatin. Aduh, nanti santai deh, hidup ada nih. Ih, sing demen kanti pada ya demen sombong cantik, no. Eh, né seharusné maan juara, seharusné maan prestasi tuh, wayah no, langsung ya Putu. Oh, sih. Adan tiangé Wayan, sisia kelas 11 SMA. Tiang timpalné Putu. Nanging tiang malénan ajak Putu. Yadiastun tiang suba giat melajah, nanging ngantos jani tiang tusing masih ngidang ngamenangang sakancan lomba. Tiang percaya, jagung pula, jagung ané kapupu. Apa ané suba tiang gaé, pasti mani puan lakar mabayah. Nomor 2 ajak nomor 5 sebenarnya patut carané. Kan tadi nomor 5 bukan. Putu kal kija? Hah? Putu kal kija? Putu kan kelompok cangé. Tugasé konan suud. Nah, Pé, santai gini tulungin nemen. Ih, Putu li gasmi sing taén marengan ngaé tugas ja. Ko nawang kan, raga sibuk, buat tiga raga. Nya raga mai bé. Sibuk. Nah, terserah bé, ja. Mau, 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 ja. Tiba-tiba ngasih. Sombong. Dan tiang ngidang cara Putu. Maan juara, maan prestasi. Dayan, Wayan sing dadi cara Putu, buka semuné nyucuk langit, sombong. Wayan harus dadi diri sendiri, sing dadi nurutin nak lén. Aja to, Yan. Intiné Wayan jadi harus berusaha terus. Suatu saat nanti, tiang yakin kok Wayan pasti ngidang. Ibarat kuntul-kuntulan belakasé. Yén pepesin nyangih, pasti mangan ya. Tapi Putu kan saingan tiangé, pengenan tiang pang menang. Wayan tuh harus dadi diri sendiri. Sing dadi dadi nak lén. Intiné berusaha, pasti Wayan ngidang kok. Semangat. Suksma nah, timpal-timpal. Silakan kepada nomor urut 1, dipersilakan untuk mempresentasikan inovasinya. Oke, jadi alasan saya mengangkat tema ini karena saya peduli dengan teman-teman saya yang memiliki rasa kurang percaya diri dengan kemampuannya diri sendiri. Dan juga hal ini juga pernah terjadi dalam diri saya. Harapan saya dengan saya menulis esai ini, teman-teman saya dapat mendapatkan sebuah semangat dan dorongan agar mereka lebih bisa berkarya lagi. Dipersilakan untuk urut nomor 3 atas nama Putu, dipersilakan untuk mempresentasikan produknya. Tiga. Selanjutnya adalah hal yang ditunggu-tunggu oleh finalis kita, yaitu pengumuman pemenang juara. Kepada dewan juri dipersilakan untuk menyampaikan hasilnya. Berdasarkan keputusan dewan juri, maka ditetapkan peraih juara satu dalam perlombaan ini adalah Wayan dari SMA Negeri Bali Mandara. Selamat, Wayan. Semoga Wayan menang. Waduh, sing sabar nih, pasti suka presentasinya. Kita berdoa gén bening. Sebentar. Wayan. Wayan, kénkén hasilné? Yeay, selamat ya, selamat ya, Wayan. Keren banget. Ah, keren, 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 keren. Akhirnya. Aman, Putu ya, kan? Putu, Putu. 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 Putu tuh kéto tuh, Putu nyoba né terbaik artiné. Aja tuh, diapin kita dini. Ih, diapin tiang gedeg jak Putu nah, tapi tiang tetep kok inget jak Putu. Tenang tuh, enu ada kita dini né kar nyaga Putu. Tuh, suksma tuh nah, berkat Putu, tiang dadi nyak termotivasi, jak berusaha. Akan Putu né ragang né dadiang tiang patokan. Tapi Putu udah ngedegin kéto gue nah. Aja. Nah, Putu udah berubah kok. Maaf nah, teman-teman. Nanti ada nanti bertemu tiang cara tahu. Nah, sing kenapa? Santai gén. Semangat, semangat. Tuh Putu. Cen. Cen. Tuh. Putu. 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 Nah itu. Kénkén nih rame-rame nih. Udah. Nih ada omongan. Nah, raga, lah kawanné masih. Soalnya, timpang. Soalnya kita kan pada-pada makan sama sekolah. Bareng-bareng. Nih. Ini bisa, bisa, bisa. Timpal sejati, ia ané nawang tur ngerti masa lalu iragané. Yakin jak masa depan iragané, tur ané setata nrima iraga apa ja adané.